ba, ba, i, ba, a, ba, u, ba, ma, pa, ba, na, pa, ha, da, pa, nga, ka, pa. Ako siki, ikaw pa, ka, Ano? sabi ko, pa, ga. Mm. Pa, la, ka. May, pa, i. Ay, Ano? na, Ano? Ulitin mo nga, hindi ko marinig. na, Ulitin mo. pa, hanggang dyan. Mm. May, pa, na. Mm. Ang, pa, la, ka. May, ka, pa, ang, ma, pa. Si, pa, ang, pa, nga. Mm. Number one. Si, pa, ay, may, ma, pa. Next. Saan tayo? Number two. Mama. May, o, pa, a, ay, ma, nga, Ang. ang, ay, ang pala, ang, i, pa. Number 3. Mm. Si, ang, Anong ang? ay, si, a,
Ga. Ay. May. Ka. Pa. Next. Pa. Number 4. Mm. May. Hmm? Ay, wala pa lang may. Ma. Ha. Ba. Ang. Hmm. Pa. La. Pala. Next. May. Pa. La. Ka. Sa. Mama. Pa. La. Dito po, Next. Mama, ayun, laki yung tugo ko. Ang. Mm. Ang. Mga. Mga. To. Pa. La. Ka. Ay. Dito din wala tugo pa. Ako. Ba. Tanggal mo na tugo ko. Opo. Dito. Ba. Next. Next. Ito, Mama. 7. Ito. Ayan. Mama ko. Tali. Tali. Pa. Tali yan, Mama. Pa. Tali. Ga. Iska. Tali. Iska. Mama, ito. Ang. Ulit kanina. Ito. Skeleton. Okay. Ang. Here we go. Pa. Kiss, kiss. Skeleton. Tulog na. Skeleton na. Tulog na. Kiss. Mm. Gosh. Nang. Kiss. Nga. Nang. Nang. Pa. Nung pa. Ay. Gosh. Da. Skeleton. La. Ga. Last one. My. A. Pa. Sa.